Siema. W tym poradniku pokażę, jak łapać Pokemony za pomocą wirtualnej maszyny w Pokémon Go, czyli nie ruszając się z domu. Ok, najpierw sprawdźcie w ustawieniach BIOSu, czy macie włączoną wirtualizację, czyli w zależności jaka płyta główna, jaki BIOS, powinniście mieć w Advanced Mode albo Advanced Features Intel Virtualization Technology na Enabled. Musicie to włączyć. W tym BIOSie to mniej więcej tak wygląda. Ja nie będę odpalał BIOSu i nagrywał telefonem. U mnie podobnie jak tu. W każdym razie ma być włączona. To przyspieszy działanie wirtualnej maszyny. Ok. Wchodzimy w link, który podam w opisie. enbignox.com i pobieramy najnowszą wersję Noxa. Ja nie będę pobierał, ponieważ mam już ją zainstalowaną. Ok, również wchodzimy w dwa linki, które podam w opisie. To jest do tych dwóch aplikacji. Pokémon Go i do aplikacji narzędziowej potrzebnej nam do pobierania na wirtualnej maszynie oprogramowania. Wchodzimy w MultiDrive, jak już zainstalujemy. Ja dodam nowy emulator Androida. Wy powinniście mieć jeden i możecie z niego korzystać jak najbardziej. Ok, i odpalamy. Dobra. Kiedy mamy gotową maszynę, bierzemy plik z tą dłuższą nazwą, przenosimy na pulpit, dajemy set, root on, zmieniamy, save changes i restartujemy maszynę. Ok. Dobra, kiedy maszyna jest gotowa, powtarzamy czynność. Dajemy w lewy górny róg. OK. I wchodzimy w ten plik. Dajemy next, next, install. OK, done. Wchodzimy na pulpit i powtarzamy tą samą czynność z tym drugim plikiem. Czyli wchodzimy, klikamy tu. Wchodzimy w ten drugi i również instalujemy. OK, można w to wejść od razu. Wchodzimy w framework. OK, install update. I zrestartuje nam się maszyna.
OK. Kiedy maszyna nam się zrestartuje, wchodzimy w Expost Installer. Jeszcze raz. Download. Pobieramy Pokefaker. Versions, Settings i dajemy beta. Cofamy do Versions i pobieramy najnowszą. OK. Teraz pobieramy AdBlocker. Instalujemy. I pobieramy jeszcze jeden plik. Hide mock location. Każdy program pobieramy jako najnowszą wersję. OK. Wchodzimy do Modules i zaznaczamy każdy plik. Wychodzimy na pulpit. Teraz restartujemy maszynę. Dobra. Po zrestartowaniu maszyny wchodzimy w Hide Mock Locations. Szukamy Pokémon Go i zaznaczamy. Teraz na pulpit. Wchodzimy w Settings. W opcje deweloperskie musimy wejść, ale nie mamy, więc dajemy About Tablet i w Build Number klikamy 10 razy. Cofamy Developer Options i zaznaczamy Allow Mock Locations. OK, wychodzimy do pulpitu. Odpalamy Pokémony. Może być trochę głośno, więc wchodzimy w ten plik, w to okienko, przepraszam, i ustawiamy sobie lokalizację, jaką chcemy. Czyli tam załóżmy swoje miasto, tak? Ja dam na przykład Katowice. I załóżmy ten park. Dajemy OK. Na Pokémonach się normalnie rejestrujemy, czy tam wchodzimy na konto, które już mamy ogarnięte. Chyba tak to było. OK. OK. Wybieramy sobie postać. I nie możemy mieć włączonej kamery. Pamiętajcie, AR musi być ustawione w lewą stronę. A jak włączymy kamerę, nie będzie nam... Ojej, nie będzie nam po prostu działała. Więc jak widać, Pokémony łapie. Na razie wszystko działa.
OK. I jesteśmy w ustalonej lokalizacji, którą daliśmy wcześniej. I teraz, jeżeli odpalimy Location Settings, jesteśmy w tym parku i przeniesiemy się gdziekolwiek, czyli damy lewym i OK, postać powinna nam się teleportować w to miejsce. No. I oczywiście wszystko jak najbardziej działa. Tak. Na bliższych odległościach postać będzie biegła, na dalszych odległościach po prostu się przeniesiemy. OK, sprawdzimy, czy wszystko działa. Jak najbardziej. Można zbierać Pokemony. Można odpalać Pokestopy, tak? OK. Teraz pokażę Wam, jak odnajdywać Pokemony. W tym wypadku można sobie to zminimalizować. Jeszcze jedno. To było cięcie i chciałem pokazać, jak zainstalować sobie, aby pokazywało mapę, gdzie Pokemony się znajdują w pobliżu, lecz niestety źródło strona, która jest źródłem tego, nie działa w tej chwili, ponieważ prowadzą prace konserwacyjne, więc nie mogę Wam tego pokazać. Zrobię to na osobnym filmiku. Więc na razie, jak widać, wszystko działa. Można chodzić, teleportować się. Jest jeszcze jedna uwaga. Jeżeli teleportujemy się za daleko, czyli na przykład do jakiegoś Sosnowca, czyli poza obręb miasta w zasadzie, lub jeżeli ktoś już naprawdę jest wielkim łowcą Pokemonów i przeniesie się do Stanów Zjednoczonych czy gdzieś, to niestety, ale na chwilę po przeniesieniu nie będzie działał Pokestop. Również każdy Pokemon będzie uciekał przy pierwszej próbie złapania, jak tu zademonstruję. To jest spowodowane tym, że GPS po prostu nie nadąża. Jak wy się w sekundę przenieśliście o 2 kontynenty, tak? O, jak widać uciekł. Każdy Pokémon ucieknie, więc niestety trzeba czekać. Musicie poczekać, nie wiem, z godzinę, aż ten sygnał GPS-u dotrze do was. Więc jeżeli poczekacie godzinę, pochodzicie sobie tu, czy postoicie w jednym miejscu, to GPS w końcu do was dotrze i wszystko będzie działać, więc można połapać Pokémony na całym świecie. Tak więc poradnik co do mapki Pokémonów będzie osobno nagrany, jak będzie działała w końcu. A na tą chwilę dziękuję za uwagę i miłej gry życzę.